Sí. Hola, ¿cómo están? Hoy traigo una invitada especial. No, sí, de una vez, ¿verdad? Primero la tenemos que ver. Sí. Bueno, y ella es mi mejor amiga. Mi mejor amiga. ¡Ariadne! Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy la mejor amiga. Bueno, Hoy vamos a hacer algunas preguntas, ¿verdad? Ujú. Comienza tú, María Virginia. Primero, ¿cómo y dónde nos conocimos? Los conocimos en el colegio un miércoles y tú me hablaste primero. Así los conocimos. Yo soy muy sociable. Bueno, ahora una pregunta. ¿Cuál es mi color favorito? El rojo. ¿Cuánto tiempo llevamos conociéndonos? Un año y medio. Exacto. Ajá. Tu turno otra vez. ¿Cuál es mi color favorito? El negro. ¿Cuál es mi youtuber favorito? La divasa. Y la misma pregunta. ¿Cuál es mi youtuber favorito? Kelly Ramos. Exacto. Bueno, espero que les haya gustado el video. Chao. Bye. No olviden suscribirse Compartirlo. y denle me gusta. Ya.